Ers y 50au, mae menywod Cymru wedi bod wrth i'n cystadlu'n frwd am goron enwog Miss Cymru. Bron i 70 o flynyddoedd yn ddiweddarach, mae'r gystadleuaeth mor glamorous ag eriod. Croeso i Miss Cymru 2025. Pwy ti'n cefnogi? Abi Majors, come on. A ti'n meddwl bod Abi mynd i ennill? A dw, mae gyda siawt ardderchog o ennill. Felly, beth sydd wedi dod â chi i gystadleuaeth Miss Cymru eleni? Fy merch fi, Mia Thomas. So mae miach ffrind chi, y ddwy yn chi, yn gystadlu heno, sut mae'n teimlo? Mae'n nerfus, ond mae'n joio. Mae wedi cael gymaint o cyfleoedd ffab i wneud pethau. Wel, cyn bod y sioe yn dechrau, cyfle i ni fynd cefn llwyfan i weld pwy allan ni ffindo. Sut ti'n teimlo? Bach yn nerfus, ond mwy gyffroes, fi'n meddwl. Eto i fod fan hyn a just bod yn y foment, mae fe just mor anhygoel. Mae'r final heno, sut ti'n teimlo? Da iawn, dwi mor cyffroes. Wel, nes i penderfynu cwpl o fisoedd yn ôl i just mynd amdano fe a gweld be oedd yn dod o fe. A so rhywun yn y teulu beth wedi gystadlu mewn rhywbeth fel hyn o blaen? Do, so mae nain fi, nath hi dod yn ail yn Miss Cymru, ie. So mae yn y gwar y cystadlu yma? Ie. Eli, so ti dyn nhw wedi gwisgo eto ar gyfer y sioe, mae rollers dal yn dy wallti. Sut ti'n teimlo? Dwi ddim yn barod yet. Honestly, mae profiad yn anhygoel. Mae Miss Wales organisation yn empowering, exciting, ac I've just had the best time. Fi'n edrych ymlaen amdano fe, fi'n meddwl bydd e'n arbennig. Clywed ti'n chwifio'r faner i Rydaman heno, sut ti'n teimlo? Dwi'n teimlo mor browd, achos mae'n lle bach, pentre bach, a mae'n neb yn clywed o fe. Mae pawb o Caerdydd am beth am Rydaman. Rwy'n dod i represent women, i dangos am menywod draws y gwlad. Gallech chi wneud beth i boen. Rhyw, beth am y safon mae hyn o nawr? Mae rai fi wedi, mae Lenin'n safon reit dda. Mae sawl un o'r merched wedi dod nôl ar ôl ceisio yn y gorffennol. Mae hwnna'n meddwl bod profiad yn nhw, maen nhw'n gwybod beth i ddisgwyl, maen nhw'n gwybod beth i wisgo. Hefyd, wrth gwrs, y beirniad yn eistedd blaen chi'n cwestiynu chi. Mae hwnna mae rai fi wedi yn anodd iawn. A 2 munud dyn nhw eto y cwestiynau. Christine, you won back in 1977. You know, what did it mean to you and how did it feel? It was brilliant, actually, because I didn't think I was going to win. It was amazing. A be nath ennill Miss Cymru wneud i ti fel person a o ran dy yrfa di hefyd? Mae ennill Miss Cymru wedi newid fy mywyd i'n gyfan gwbl, really. Mae di rhoi sio gymaint o hyder mewn i fi, mynd i Miss Byd a cwrdd â menywod o gwmpas i byd i gyd. Yn gyrfar fi, fi'n nawr yn gweithio yn y byd darlledu chwaraeon, felly mae sio gymaint o drysau diagor i fi hefyd. Edrych ymlaen i weld pwy sy'n mynd i ennill un on. Maen nhw gyd wedi gweithio'n galed. Mae'n beth i'n fi'n teimlo sy'n ar rhywbeth extra na ni'n edrych am y Miss Cymru, a rhywbeth bach special, y star quality, ond pwy eitha hi, sa'n gwybod. A dyma ni y foment fawr, pwy yw'r Miss Cymru newydd? And the title, Miss Wales 2025, goes to Elin Fflur. Wel, ni drai weith llongyfychiadau i'r enillwyr. Dyma nhw yn fan hyn. Noswaith dda, sy'n i chi. Congratulations. Thank you so much. How are you feeling? Oh, I'm just overwhelmed. You know, I've dreamt of this moment for forever, really. And I couldn't believe it when they called my name. Oh, wel, llongyfychiadau enfawr. A mwynhad y noson. Enjoy your night. Thank you so much. Thank you.